Kua tae mai koe, ko koe te atua o tēnei mea te reo Māori. E whakaae ana koe ki tērā? Ko koe te amorangi, whai nei mātou i roto i ngā tau. Ki tō whakaaro, ki tō titiro, kei te pēhea te ora o te reo i tēnei tau 2025? Kei te whakamīharo au ki te mahi a te tamariki kei te kura tūrua, tērā taipakeke. E pai ana te rere o te reo. Kei tēnā kura pea tōna pai, kei tēnā, kei tēnā, kei tēnā. Kāre te katoa i te whai i te kaupapa o te Kura Kaupapa Māori. Kia mātau hoki o konei e whakaaro ana mātau, ko tā te Kura Kaupapa Māori, ko te reo Māori tōna reo. Āe. Ehara i te reo Pākehā. Tika. Nana, e whawhaihia ana tērā kaupapa i konei, i Kahungunu nei, i Heretaunga nei. Nā reira, ka te, nā tērā āhua, nā, nā ērā whakaaro, kua tahuri pea ētahi ki te whakaaro ake, Me tū anō he kura ki konei, ki roto i tēnei rohe. Ko te reo tonu te, te mātāmua, nē? Ko te reo te mātāmua. Engari huakina te ao ki ā tātou tamariki mā roto nei i tōna reo, nē? Ehara i te mea me Pākehā rawa e, e mārama mai ai te ao. Nō reira, ki te pērā te whakaaro, me āhua āwhina tātou ngā kaiwhakaako. Kei reira hoki tētahi raru, nē? Ko te aukatinga mai o te hinengaro tētahi raru nui ki tāku titiro o roto i ngā kura kaupapa. Kaua te katoa, ka titiro tātou ko, ko Waititi pea te mea e tirohia ana e te motu whānui, ā, me te mihi anō ki tērā kura. Tuakana rātou. He, oh, he rangatira, he rangatira, ka haere koe ki tērā kura. He rangatira te manaaki mai. Āe, e te mōhio rātou ki te manaaki tangata. Ā, tētahi o ngā nama tahi a tātou a Te Amakine, ko te manaaki, ko te manaaki. Āe, kare nei te pahawa i ētahi o tātou. Hoi anō, ā, ko tērā momo kura ka noho hei tauira, ā, kei te whai atu anō wētahi a rākau mā ngā waiaka, waiaka, waiaka. Ērā kura anō kei te whai i ō rātou rohe. Nō reira, me mihi tāua, ko ngā mātua pēnei i a kōrua nei, A Kereama pea a tōna wā, a tēnei wā, a ea rā, ā, ka koro Māori ā koutou tamariki nā runga i tō koutou whakapono, he hua kei roto, nē. Nā reira ko te, ahakoa e te koro mō te tokomaha e puta ana, kāre tāu i te mōhio pēhea rā, nē, kāre te tino, mā te āta haere rā anō ka huri te motu, Ka tau haere ai, ka taea te whakapae, ka taea te whakapae. Te reanga o ā tātou tamariki, ko tō rātou reo, ko te reo Māori tuatahi nei, nē? Whakaaro haere rātou ki te moe, moemoeā kei roto i te reo Māori. Tō mātou reanga, āhua reo rua pea i ētahi wā, nē? Nō reira, hei i te reanga e tū mai ana, koira te reo. Tōna tikanga kia pērā. Ā koutou, ā kōrua mokopuna ka reo Māori tōna tikanga. Tuarua, mokopuna tuarua, hei reira pea ka taupatupatu te whakaaro. He aha e, Papa? Kua kore hoki kōrua i konei hei, hei tākiri i te wepu, hei aha rānei, nē. Koira te... Engari ki te kaha kōrua, ka heke ai tērā whakapono ki tēnā reanga, ki tēnā. Ko koe te toihau tuatahi o Te Taura Whiri i te Reo i te paunga o ngā tau 80. Ā, Ki te titiro koe ki te whanaketanga o te reo Māori ināianei, i whakapono koe ka, ka kaha ake pea i tēnei, i tā tātou e kite nei i tēnei wā? I whakatōnga au i te tīmatanga, he kore i whakapono, nē, nō te kore nōku i kite i te reo e kōrerohia ana e ngā mātua o aua tamariki rā, kāre e whakaūnga i te hokinga ki te kāinga, kei te whakapau te kaiwhakaako i ōna kaha ki taua tamaiti rā, ka hoki tērā ki te kāinga. Kua patua mai te reo Pākehā o ngā mātua. Engari kua kore tērā, kua haramai nei ki tēnei reanga i a koutou nei, kua huri tērā whakaaro. Engari tokoiti rawa koutou me tō tātou moe. Engari, he pai kei te tokoiti mōhio i te 100,000 kuare. He aha te hua o tērā? Kua puta i a koe te kōrero, Pāpā, mō te, mō ngā kaiako, nē? Ka whāngaia te reo i te kāinga engari ka tuku ana ki te kura. Kua koro Pākehā mai. Āe, engari ka pēhea tā tātou āwhina i ngā kaiako i te mea kei reira hoki tētahi, ētahi. Kei reira te raru nui ki au nei. Āe, āe. Ko te whakangungutanga i ngā kaiwhakaako kei raro i te maru o wai, mā wai tērā mahi e kawe. Tērā pea kua tae ki tētahi wā me āta tū he kura whakangungu kaiwhakaako, ko te reo Māori te reo whakaako, ki te whakaako i te tamariki. Nē? Koira te mate kei te kuhu noa tēnā i a ia, tēnā i a ia, i te korenga o tētahi āhuatanga hei āwhina atu. Koira te, te pūtake o ngā kura reo i te wā i tīmata ai koe i tērā? Āe, koira te kaupapa. He āwhina i ngā mea o roto, he āwhina i a Kātarina i Waititi, koira te tino. Ngā kura kaupapa, nē? Āe. Kua rerekē tērā, ngā kura reo i roto i ngā tau, kua pēhea tērā kaupapa i ēnei rā nei? Ko tāku titiro ngā kura reo ināianei, kei te whakakī au i te rārangi reo. Kei te eke tērā kaiwhakaako i tōna hōiho, tēnā i tōna, tēnā i tōna, tēnā i tōna. Kāre he tūhonotanga. Ka mutu, ko ngā rākau e whakawhiwhia atu ana ki ngā tamariki, kāre i te tuku ngā tamariki kia whakamahia, arā, kia noho noa iho he kōrero te mahi. Ko koe anō tā te kaiwhakaako e whakarongo, ko tēnei me whakatika, ko tērā me whakatika, engari tukuna kia kōrero. Kua tātari rawa tātou. Āe, āe, āe. Kua tuhi rawa, kua aha rawa, aha rānei, kua haka rawa e, kua kaha rawa rānei te haka, kāre e mate o tērā, mēnā ko te reo. Kei ka whai mai. Āe. Āe. Tāu titiro kua kaha ake, kua kaha rawa tā tātou aro ki te reo, anā kua āhua makere iho te taha tikanga. Koira tāku i puta i au tērā kōrero, nā te kaha warea ki te, ki te reo, kua āhua whiua ki te taha ētahi o ngā āhuatanga. Engari mā te iwi anō e whakatau ko wēhea e pupuri, ko wēhea e tuku. Kāre hoki e taea e tātou te whakawā mō te wā o ngā mokopuna tuarua. Ka pēhea rā te ao Māori a tērā wā kāre tātou te mōhio. E kaha nei te rerekē haere i roto i te wā nei. Well, me aha mātou? Kia whānau mai ngā mokopuna, me aha mātou i tēnei wā nei e pakari ai tērā reanga ā ngā mokopuna tuarua? Me aha? Me tuhi paipera. Me pēnei, me pēnei. Ngā paearu. Hei whai māku. Engari mēnā ka tika tāu whāngai i āu tamariki, ka whai rātou i a kōrua, i a koutou, i tā koutou i whāngai atu ai, i whāngai atu ai. Āe. Kia kore i rite ki a koe i te wā i a koe tamariki ana, kia tino mahara koe i tērā. Āe. Nā reira, kia kaua e pērā, engari me whakarongo ngā taringa. Kia ora. Āe. Ia. Tētahi mea i puta. He uaua. Tērā, kia hoki au ki tō kōrero rā, ki te kore he tikanga ka kore te reo, ki te kore he reo ka kore ngā tikanga. He aha te tikanga o tērā kōrero? Kei te āhua tonu pea o te ora o te tikanga i te marae. E kōrero ana koe mō te marae, te oranga o te marae. Manaaki manuhiri. Manaaki, ērā mea, kei te pai ērā, kāre he kōrero, ko te nuinga o ngā marae o te motu, kei te mau te āhua o te manaaki manuhiri, ērā āhuatanga katoa. Kei tua atu i tērā, Te whakaaro Māori, pea kei te ngaro. Ko hau, ko whiu au te koro, ko ngaro te taringa Māori. Na, ko te āhuatanga o tērā, kei te whakaakona e tātou ngā tamariki ki ēnei whakatakotoranga, nē. Kāre whakaakona me pēhea te raweke, kia mau tonu ai te tikanga o te kōrero. Koira te mea kei te ngaro, kei te āhua ōrite, nē. Kia hoki anō pea ki ō kōrero, kāore e rere ana te reo, nē. Haere ana ki ngā kura reo, haere ana ki ngā wānanga reo nei, āta tātarihia ana me pēnei me pērā e renge kāore e tukua ana te wā ki te kōrero. Nā, koirā tāku e mea nei. Nā reira, he aha te hua o te whatu i ngā rākau kia patu ai te hoariri, mēnā kāre i tukuna ana kia whakamātau. Ki au nei, ehara i te mea me āta kī, mā ō mahi ka kīia koe, koirā te waiata a Ngoene, mā ō mahi ka kitea koe, ērā kōrero. Ko te mea kē, Kia moho ko koe e Māori ana koe. Koira kē te mea nui i te tuatahi, nē? Me whakapono koe ki tērā. Ana, ko tōna whakatinanatanga, ko te reo, tara, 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 nē? Hei whakaū mai, hei whakaū mai i tērā. Engari me whakapono te tangata, nē? Āhua pēnei tētahi karangatanga tamāhine i kī mai ki a au inanahi nei. I kī atu au, ko ēnei mako mō te hunga e pōhēhē ana he Māori rātou. Ka kī mai kia, he Māori au. Ki atu kaua ki tāku titiro, e kore au e tohe i tō whakapapa, āe, engari ki a au nei, āe, o whakaaro, o aha, o aha, āe. Engari hara i a ia te, nāku noa i te werowero noa nā te mea, kōtiro, koi te pīnati, tau tuawhā kei te kura rōia, nā reira, ka puta hei, e, ka puta ki te whai ao i te ao mārama. Engari koia kei te pātai anō i a ia. Kia kōrero mō te panekiretanga Pāpā, whakamoea te kaupapa ana kua kitea i roto i a, i a Ngāti Kahungunu, Te Pōkai Tara, Ngāti Whātua e whakahaere ana tētahi kaupapa pērā. Ā, me aha ētahi atu iwi e, e whanake ai ētahi kaupapa pērā? Ana me whakaaro e rātou he kaupapa mā rātou e taea ai te aha. Ko māua ko tērā taha o tēnei nā, kei te hui a tērā, te Rāhoroi e tū mai nei, a Tamaterangi rāua ko ngā mea o te Waikaukau. Kei te kī atu au, i a au e tamariki ana, koirā te rohe. Ka tae mai ki Tamaterangi, kua tīmata te Pākehā rā, ka tae mai ki Te Wairoa, kua tino Pākehā, nē. Koirā te kōrero. Engari kua tahuri te reanga, tēnei i a koutou, nē, āhua tamariki ake rānei i a koutou, ki te whakaaro me aha, me aha te reo ki reira. Tōna tikanga, Ka mārama rātou ki te whiua o te, o te reo ki a rātou. Mm. Ko te whakahoki kē mai. Ka kī atu au, mena ka mārama koe, he ka, he aha kare taea koe te kōrero. Mm. Mena ka taea koe te tuhi, he aha kare i puta mai i tō waha. Mm. Ko taua kōrero tonu rei i tuhia rā e koe. Ko te hopo pea. Nē. Āe. Mā te hopo ka ahau, koira te mea me patu, nē. Te whakamā, te hopo, te hē. Mā te hē ka tika. Āe, mā te hē ka tika. Rangapū tuarima. Rangapū o ngā rangapū. Rangapū tuawhitu. Mātahi. Ko wai te tino ika āwhira o te panekiretanga? Panekiretanga. Pānia. Mā te mōhio ka aha. I, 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 i a mātou, atu i a mātou, ko wai tō tino? Tika, āe, ka, mm, ko te, oh, he nui ngā, ngā hua i puta mai i tērā kaupapa. Āe. He nui anō ngā mea i kite mātou i hara, i haramai ai, nē? Ko te waiaro hoki tētahi mea nui. Me e pērā anō hoki mō te kīnga he Māori koe, nē. Kei tō waiaro anō hoki tētahi āhuatanga. Ki te weriweri i tō waiaro, ā. Yeah. I, i whakatūria e koutou te panekiretanga o te reo, kia, kia whai wāhi te tangata e mātau ana ki te reo ki te whakawhanake, kia whai wāhi anō hoki te tangata e ngākaunui ana ki ngā tikanga Māori ki te whakawhanake anō hoki, nē. Ki ō whakaaro i tutuki ērā whāinga, ērā ōhākī, ērā mahi katoa. Ko te whakaaro hoki i a mātou, he, he, he kī atu, ā, pēnei ai mātou. Haramai koutou ki a mātou, anei a mātou. Kia hoki koutou ki a koutou anō hei reira whakahāngai ai ki a koutou. Nā reira, koira te wawata i tutuki tērā, engari koira te whāinga nui, e hoki, e hoki, e hoki. Āe, whakatika mai ai a koutou i ō koutou anō rohe. Ā, me taku kite, Ka noa pea i pērā ētahi, kare ētahi i hoki taku mōhio. Āe, i. He uaua. Tūtaki au ki tētahi wahine Te Arawa kāore i hoki. Noho tonu atu. Tō waimarie hoki. Tō waimarie hoki. Āe, tika. Kia ora. Āe. Āe. Ko te, ētahi iwi pēnei i tēnei me tōku, ngā mea tino, kei te ao kōhatu tonu pea tōku. Mārō ana. Tētahi wāhanga noa iho nei. Nāi. Engari ko ērā tikanga kei te kitea, kei te turakina, kei te turakina, kei te turakina. Ka rau e maumahara ana ki ō mātou koroua e whakanohohia ana tētahi nāna mahi tarāwhare. Ko tērā ao tērā, ko te tarāwhare e tarāwhare ana. Engari kua kore tērā ināianei, kua whakaaro Pākehā tātou, i mahia te kino, pānuihia ki te ao. Āe. Me kore e tūpono mā reira e whakatika. Nē. Ka rau te moko te ao ngā ara te mea tika. Ki au nei he kino ngā taha e rua. Mēnā ki te patu te tāne i te wahine he kino tērā. Nē. Nō reira ko te, ko te huarahi māmā ka rau te mōhio. Nāe, ko te, ko te whakapono pea, ko te nuinga o ngā tāne Māori kāre i pērā. Takitahi nei. Engari koira ngā mea ka hau ngā rongo. Ka hau ngā rongo o wērā, ko te hunga noho pai ki a rātou wāhine, kāre, kāre e kōrerotia. Engari e pērā ngā āhuatanga katoa. Ko te pai kāre e kōrerotia, ko te kino, rere ana te kōrero. Āe, kua kaha kē ake i roto i ngā tau. Āe, āe. Ahakoa ko wai te iwi, he uaua. Engari ko te, ko te pai ki te tangata pea tētahi mea nui. Kei te, kei, kei te kite au i tērā āhua, ahakoa haere tātou ki hea, kei te mau tonu tērā tikanga. Ko te tikanga o koira tētahi āhuatanga, koira au e āhua, e uaua ana ki a au ētahi tikanga o te wā nei, nā te mea ko, ko tā te rangihau, ko te tika te tika. Kia ora. Mutu atu. Āe, mutu atu i reira. Āe. Ko kite koutou, kei te mōhio koutou, he aha i takahia ai. Ana, ka haramai ki tēnei ao, kei te pērā tonu ōku whakaaro. Engari me taku kite, kāre i te pērā. Ka, ko taku taha kahungunu nei ki Waimārama, te mutunga mai o te hē i ētahi āhuatanga. Ko tā Tere kei te kite, ko Mātahi kei te kite, kei te kī atu, mm, ā, mahi atu a Kahungunu i tāna mahi. Engari me taku whakapae kei te pērā haere anō. Nē. Tō māua tāua ko Te Wharehuia. E kore nō, ko tētahi mate, e kore nōku e hokihoki tonu ki ngā marae, kia āta kite ai, kei te pēhea kē rā. Kei te hē kē atu rānei, kei te pai kē ake rānei. Ā, engari e whakapono ana au, ko tēnei reanga i a koutou kei te pīrangi kia tika. Ko wai hoki te pōrangi ka pīrangi noho i te ara hē, ā, ā, ā. Pēhea ā, tā Kīngi Ihaka Pēhea te āhua o tērā kaumātua? He koroua pai tērā. I mahi tahi kōrua, nē? Āe, he koroua pai tērā ki a au, kāre i pīrangi e te, e te nuinga o te tangata. Nē. Ā, nā te mea he, he koroua whakapono hoki, nē? Ā. Ki runga rā, nē? Me ū koe ki tērā. Me te whakamīharo ki tērā momo tangata, nē? Ehara i te kōrero noa iho, nē? Whāia ia tērā whakapono, ā, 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 he monoa. Ka, Ka tae ki te wā o te, o te kura reo tuatahi ki Waimārama. I tae atu ia? Ā, ko mātou, nā Te Taura Whiri hoki tērā. Tika. Nā te poari, nā ā mātou moni tonu a te poari i utu te kura, āe. Ka kī atu, he aha tāu hei whakaako māu? Ka kī mai te koroua ki a au, oh, ko te Paipera pea, ka whakaaro au, ka aroha ngā mea haramai mai te Paipera. Kī atu, he pai tonu pea wētahi kōrero mai i te Paipera, engari tērā pea tētahi kupu whānui i waho atu o te Paipera. Ka whakaaro ki ngā mahi haka, nē. Ko te matatini o tērā wā, ka tano ka tīmata, ko ia hoki te heamana, nē? Tika, yes. Ā, ka mea, ka mea, ka kī mai i te rua, koutou, me ō koutou mate, kāti te hari mai ki te atamira o te whakataetae, tangihia ō koutou mate i te kāinga, waiho atu ki reira. Wow. I āhua pērā hoki. Mēnā kei kite tātou ināianei, katoa ngā waiata ā-ringa. Āe, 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 katoa ngā waiata. Āe, kei te māngere ngā te hunga tito Ki te kimi kaupapa kē atu, haere mai te whakaahua, ka whakaaro koe, ah, ka roa kē hoki, āe. Tai, taua tā tātou kōrero mō te kapa haka, he nui ngā ku kaupapa mō te, mō te ao o te haka ringi. Mahara ana au tētahi kōrero, ko kōrua, ko koutou, um, i mate ki te waihanga kōrero, waihanga kupu, nē, hei, hei whakamāori i tō tātou ao hurihuri, nē. Nā, e mahara ana au tētahi kōrero i kī mai koe, ā, tērā kaumātua, ka aha tana whakahau i a koutou, ki te kore e kite i roto i te Paipera? Kāre e mana. Kāre e mana. Ia, koira tana. Nē. Koira, koira tana kōrero. Ki te kore i roto i te Paipera, kāre e mana o te kupu. Engari kei te kī atu mātou, pēhea ngā mahi o roto i ngā karakia Māori, ngā haka o mua atu i te taenga atu te hera, kei reira te mahi a te kupu. Koira tā māua tino whawhai i te tīmatanga, engari i whakaae mai i te mutunga iho. Nā te mea kāre taea wētahi kupu i te Paipera, kei te kī atu, ko te nuinga o wērā kupu, i ahu mai te reo Hīperu, ana he mea whakamāori noa te tangi. Kia ora, kia ora. Koe, koe, koe. Ehara i te kupu motuhake nei. Tika. Āe, nā reira ka āhua hinga ia i a mātou, i a māua ko Katarina, ā, ka eke mai hoki a Anita, ā, mātou tokotoru ki te mea kotahi, me whakaae. Nā te mea kei te kōrero Kīngi Ihaka tātou, e pīrangi ana au te hoki ki te taura whiri. Ā, taura whiri i aua wā rā, whakahou i te reo kia, kia noho hei reo ora mō te wā, nē? Kua tutuki ngā mahi a Te Taura Whiri, he, me aha, he aha kei mua i te aroaro He hua tonu rānei tō Te Taura Whiri? Ko Te Mātāwai ināianei, ko Te Taura Whiri. He aha te mahi a Te Taura Whiri i āianei, nē? Kua ea. O kāre anō pea kia ea, engari, ko te reo tonu pea te whāinga. Me noho tonu koira tōna, tana mahi mātāmua. Kia ora. Ko te whai i te reo, ōna āhuatanga katoa. Ko te, ko tā te remā nei hoki te, te rōpū hou, nē. Nā reira, ka āhua rerekē pea te tirohanga. Kia ora. Taku wawata kia tiki atu kia me rerekē i a koutou. Ā, i pērā ai mātou te tau, ngā tau Tuatahi, nā, nā te mahi a Kāterina i Waititi, te tīmatanga o te kura, he kore kupu mō tēnei, kore kupu mō tērā, ka mate mātou te noho ki te āwhina. Nā reira, ko te kura tuatoru i tū, i karangatia atu ngā kaiwhakaako Māori kia haramai. Ka haramai engari, momo noa te haramai. Ka tū te hui nui ki Ruatāhuna i te whakaterenga o taku puku Te reo rangatira, ka pau mai ngā kaiwhakaako o te motu i pōhiritia kia haramai ki reira mō te kotahi wiki. Nā, ana ko te kaupapa i reira e āwhina i a rātou, me pēhea te whakamahi i te pukapuka, āe, ērā āhuatanga. Anei pēhea mahi. Engari ko te mahi a te kaiwhakaako e whakahāngai i ngā mahi o roto ki te taumata o te tamaiti. Tino kohanga reo nei tērā āhuatanga mō te tangata mōhio ki te kaiwhakaako. Engari ka tangi wata mai tēnei he uaua rawa te ara, te ara, ā. Kia. Ora, he kore i mōhio me pēhea te whakahāngai ki te taumata o te reo o te tamaiti. Ka mutu ara i te mea me pērā rawa te, te koi o te pīnati. Pūhuki ake nei, pūhuki ake nei. Ka whakauaua i ngā mahi. Āe, āe. Ka ū tonu ki te pukapuka. Ko tā te pukapuka he whakatauira. Māu anō e rāwekeweke kia hāngai ai ki tō, ki tō rōpū. I tōna tikanga. E te whānau e mihi ana ki a koe mēnā i mātakitaki koe i te katoa o te kiriata. Ka pai, tēnā, like, subscribe, waiho mai ō whakaaro anō hoki mā ngā tākupu, he pai ki a mātou. Something for the people, Tīhā!